jack, tsaka 10. Pasok kami yan. Diba? Red cards yan. 1, 2, 3, 4, 5. King, tatanggalin ko. King. Natira. Queen, tsaka 10. Queen, jack, tsaka 10. Ito nga yan. Dapat na lang ito, diba? Queen, jack, tsaka 10. Kasi ito yung ace. Ace, partida na yan, ha? Ito yung ace. Pero pag sinig ka lang yan, makita mo. Apat na to. Ace na yan. Magic, diba?